Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzanr-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, mqtav ghaqkhaer coq-ir-euq mirnae, aqjeq pyeuflar-eu nga laer maeqnaeq ma. Tiq, tiqjeq-aq, yawmuiq yawshawr pyeuf-eu yawjawf yawdoer pyeuf-ir-euq mae. Nyiq, nyiq jeq tiqjeq-aq, mqtav mirkhanq-anr maqya jawrni gaqka lef-euq mae. Smr, smr jeq tiqjeq-aq, mqtav ghaqkhaer tiqpav na deuq siqbuir lanma-anr jaepuf ghae-euq mae. Oeq, oeq jeq tiqjeq-aq, mqtav ghaqkhaer naef pyeuf-ir-euq yawdoer yawhaiq deuq, mqtav ghaqkhaer yawmuiq deuq gar mr gar lavcoeq-eu mae. Ngaq, ngaq jeq tiqjeq-aq, mqtav ghaqkhaer pyeuf-eu naef yawdoer yawjawf yawhaiq pyeuf-ir-euq teudeuq, Miqyaer nae baetaq-eu jeq-anr lavbanq lavlanr-awr, lavshuq lavshaq-awr lavcawv-eu mae. Kof, kof jeq tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq-anr myawqtawv shuirtawv-awr iqbax bimr-eu uqtaf, mirtsaq khoertav yaqkhaer yaq-eu jeq javle-euq mae. Siq, siqjeq tiqjeq-aq, teubaqda nae teudeuq arsaq saq ngae nan yarkhaq dar gar yadaq mae. Yaeq, yaeq jeq tiqjeq-aq, yarkhaq dar ghaq-awr siqbuir lanma-anr yabi bafpuq ghae-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 9, yawhuiq 12 yawnyir 9 lafkhoer-eu, arhu ba-euq arlawr khoermawr pyeuf-eu naef sanqpaq laer kur-eu naef saqdaq, mirtsaqzaq dawqtawvluf-anr sheuqbanq-eu byavyanq yanqma khoermawr, Miqyaer nae mirtsaq khoertav bibiq ka lef-awr, aqyawf-euq ghaqkhaer deuq khawf aqyawf naeq-aer bibiq ka lef-eu mae. Teumirnae, aqyawf mirtsaq khoertav joeqle-awr, mirtsaq tsawrhaqzaq deuq-anr lavcawv le-euq mae. Teubaqda nae, Kalizaq deuq-or, naef sanqpaq myawflar shuirlar-eu deuq-anr, Kalizaq deuq ghaqler nyani, Miqyaer nae biflaf-euq keuka deuq-anr yadm mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mawrnya-eu tsawrhaqzaq deuq-anr yadeuv-eu maqngeur-a. Maqmawr nya-eu gar uvlanr luf-eu yawsanr deuq-anr yadeuv-eu mae. Aqdui yawsanr heudeuq-anr deuvnya-eu keuka, Miqyaer nae biflaf-euq heudeuq mae. Tiqjeq-aq, yawshuif yawdawr jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nuima yawtsaq yawdawr jeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, tsaqler joerler ni janrnya-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Heudeuq dm taq-awq. Teu uqtaf, yawhaiq ghaq nae beuvlaf-euq miqdzaq dov-eu khaq-eu kavmyaq-anr lavmiv nyani jan-eu lafkhoer, nuijan zifdan ni cuvtaeq taq-awq. Nawqnae ya-euq kakhof-eu jeq aqcawq nae taqbi shuirya, taqbi luvgeuf. Miqyaer nae biflaf-euq micaer aqmyanluf shaq-awq. Miqyaer nae biflaf-euq micaer laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq dawq pyeuf mae. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu jeq maqbyaer-eu jeq-aq, Miqyaer-euq micaer aqmyanluf safluf gar dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer dur mae. Miqbeuv taef-aer baf-awr miqsiq maqanr gar-aq, aqjox-aer beuv. Khaqyuif khaqlaq puqle ngae, aqjox-aer beuv nya nmr. Teugar dur mae. Kalizaq taef-aer geuf nae-aq, Miqyaer-euq micaer, Miqyaer-euq dawq nuima lafkhoer maqanr nar, gardanr maqtsoeq-a. Khaq-eu yawsanr, muir-eu yawsanr, nawmaf-anr ghaqlar nya mae. Ngaq-euq ghawrmawr Kalizaq ma laer noeq nar, Miqyaer-euq dawq nuima lafkhoer bi anr-awr, nyaeftaeq taq-awr, aqmyanluf khmq nyani guiqlanq shar-eu taqbi ka-ir. Aqmyanluf shar-awq. Teulof-aer jan nar, naef-anr, naef Saqdaq-anr aqdui maqguv ghaqler nya mae. Irsaqyar yawhuiq 14 yawnyir 12, yawhuiq 14 yawnyir 12-anr hawsher. Naef Saqdaq mqtav mirkhanq-anr maqya jawrni, mirtsaq-anr bi tae ka lef-eu mirnae, aqdui-anr muir-eu, aqdui-anr lavcawv-eu ghaq pyeufle-euq mirnae, aqdui-euq lafkhoer Miqyaer-euq dawq maqanr nar, maqpi luf nar, mawrdo taef-aer Kalizaq geufnaeq-aq, aqdui-anr muir-eu deuq-anr maqghaqler nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Aqguir shawqmuiq-anr dur-eu Luqsiqpaq, huiqmawf manrmawf-awr Miqyaer-anr muir-eu mirnae, mq-anr nae bi tae ka lef-awr, muir-eu yawsanr deuq-euq sanqpaq pyeufle-euq mae. Aerkhawf, tiqnan-aq, aqyawf hawr-eu aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq-anr siqbur lanma-anr jaepuf ghae-eu arnan tae mir larluf mae. Mqtav ghaqkhaer heudeuq-aq, yawqha-anr biftaq-euq baoq lafkhoer maqjawr, yawqha-anr biftaq-euq jawrduq-anr maqjawr ni, byaerdzae-awr caev-eu mirnae, mqmaq maqbyav yarzir yif-eu smrcav nae paftawf taq-awr, yanrcuini ghae-eu mir-ov khanq-anr bijawr tawq-awr, aqyawfmaf-anr yarkhaq darnaeq-eu arnan nanhuiq khoernan-anr bidawq tawq-eu mae. Teungae nan-aq, siqbuir lanma-anr saevpuf-eu arnan mae. Teumirnae, arnan teunan maqkeuv lar-euq nmrkaq keuvni, aqdui tsawrhaqzaq deuq-anr myawf myawf-aer shuirshuir-aer, Miqyaer-anr maqbi pov, Miqyaer-anr maqbi jan ni, tsawrhaqzaq deuq-anr yawyanr-euq baoq nae daeqkaq luf-eu mae, lavcoeq-eu mae. Yurdav yawhuiq 1 yawnyir 6, yawhuiq 1 yawnyir 6-anr hawsher. Naef Saqdaq mqtav ghaqkhaer gar mr gar lavcoeq-eu mae. Yawhuiq yawmanr-eu mqtav ghaqkhaer Mirkeqlar-aq, shirtaq-euq Morseq-euq ghawrmawr-euq garkawv-anr nae naef sanqpaq naeq-aer caw pyaer pyaer ngae, Mirkeqlar aqyawf-anr yarkhaq maqdar-a, maqdar peuq-a. Sanqpaq Miqyaer nawq-anr daeqdaeq-aer maeqnaeq laf taef-a laer naef Saqdaq-anr aernaeq-eu mae. Mirkeqlar-aq, mqtav ghaqkhaer-anr nae yawhuiq yawmanr ghaq pyeuf-eu khawf, yawqhar yawqha maqtaqhuiq-a. Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awr, mrpaq sarpaq-aer ghae-eu jeq khawf, Miqyaer-anr aqtaq naeq-eu mae. Daqyeqlar yawhuiq 10 yawnyir 12, yawhuiq 10 yawnyir 12 lafkhoer, Daqyeqlar-anr aernaeq-eu, Daqyeqlar-or, taqguv. Nawr yasiq tsawrganr yanya ni, nuima nanqyuni taqma laer noeqcaev danqbae ngae nan nae, Miqyaer nawq-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq geuf-eu mae. Teumirnae, ngar nawq-anr aerkhof naeqle-eu laer oe-eu ma. Miqyaer nawq-anr gaq-eu mae. Nawr tiqjeq-anr-iq noeqshaq-awr taqguv laer aernaeq-eu mae. Daqyeqlar yawsanr lafkhoer yasiq yamawr-euq garkawv maqghov shaw nya-aer, noeqngae maqdov ni shaqluf mae. Teumirnae, mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr aernaeq-eu, Aqkar nawq-euq tsawrjeuq khoertav aqjox-aer pyeuflar-eu garkawv nawr ghovshaw nyani jamaeq le-euq ma. Nawqnae yamawr-euq khoer-aq, aqkar maeqhu paw pyeuflar-eu jeq-anr tafler-eu garkawv yasiq yamawr-eu jeq pyeuf mae laer aernaeq-eu mae. Panmaeq sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 7 khawr 9, yawhuiq 12 yawnyir 7 khawr 9 lafkhoer-eu, heu-aq, naef Saqdaq mqtav ghaqkhaer pyeuf-awr, mq khoertav-anr jawr ngae guirdeuv-euq garkawv mae. Mirkeqlar aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq sheuq-awr, naef Saqdaq pyeuf-eu byavyanq khoermawr-anr deuv ngae, byavyanq khoermawr khawf aqyawf-euq ghaqkhaer deuq sheuq-awr deuvcae cae ngae, aqyawfmaf-anr maqdeuv baeq nya-aer, byavyanq khoermawr hawr-eu byavyanq khoermawr-euq ghaqkhaer deuq mq khoertav maqbi jawrni bi taedzae-euq mae. Byavyanq teumawr-aq, Aqdaq Erbav-anr murjur jur ya-euq arlawr pyeuf-eu naef Saqdaq mae. Nymq-mr aqyawf mirtsaq khoertav jawr-awr, mirtsaq tsawrhaqzaq deuq-anr sheuqbanq sheuqmuiq-awr, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr maqbi jan ni lavcawv-eu khaiq duidui-eu naef yawsanr ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae bae-euq jeq-anr lavbanq lavlanr le-awr lavcawv le-euq mae. Arhuqbaq mq khawr-eu mir heu maqjav-aq, mirtsaq tanqkhawr-aq, pyawqnaq maqsiq larni yawbanq yawlanr lanr-aer ciqcurni jav-euq mae. Yawqjeq navluf-eu khoertav-anr, iqmalavshav ircuf nae danqpymq taq-awr yanrcuini jav-euq mae. Aerkhawf, yawqjeq navluf-eu khoertav Miqyaer-euq baoq jav-awr canluf-eu mae. Aqyawf jeq aqyawf pyeuflar dovlar javlar bawlarni, Miqyaer tiqjeq sar-ir tiqjeq-anr dawq bif bif-aer bipyeuf dovlar-awr bijav lar-euq taefmae. Aerkhawf, naef Saqdaq teumawr mq khoertav khawf Miqyaer-anr cae ghaq-awr lavcawv ma laer noeq-awr cae ngae, maqcae baeq nya-aer Miqyaer nae bi taejae ka lef-awr, mirtsaq khoertav gaq keuvle ngae, Miqyaer nae baetaq-eu jeq-anr maqaer, tsawrhaqzaq deuq-anr maqaer, lavcawv le-euq mae. Naef Saqdaq heumawr baqdanae tsawrhaqzaq iqbax mr-awr, mirtsaq khoertav yaqkhaer yaq-eu jeq javlar-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 17, 19, yawhuiq 3 yawnyir 17, 19 lafkhoer hawsher, Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer Aqdaq-anr aernaeq-eu, Ngaq nae taqjaq laer aertaq-euq arsiq-anr nawr nawq-euq miqzaq-eu aerdawq-anr narhaq-awr jaq-eu baqdanae, mirtsaq heu yaqkhaer yaq-eu gar yadaq mae. Nawr yadzaq yadawr ni nawq-euq tiqzir maqnaqler ni mirtsaq-anr yabeuf taef-a. Nawr kuqpyur kuqcar juni nawq-euq uqma gharduq bimr ni, mirtsaq heu khoertav aqkar nar-aq, yarmof khawr-eu aqgan bawvduv deuq bidaef byanlar ma. Aqkar nar-aq, nawr bawrtsanq sanqlanq ghawqdar deuq-anr yadzaq taef-a. Ngaq nae mirtsaq shaqjaev yur-awr nawq-anr baetaq-euq ma. Nawr mirtsaq-anr maqghof khof ur-ir-euq khoerkeuvni, nawr yamr dzaq yakhawf yadawr mae. Nawr mr-awr yadzaq yakhawf yadawr-eu gharduq, ngar mirtsaq-anr nae bidaef dovlar-awr, arsiq arnuiv binuiv le ma. Teumirnae, nawr yadzaq yadawr ni kuqpyur kuqcar juni yamr saef taef-a. Ngaq nae mirtsaq shaqjaev yur-awr nawq-anr taev taq-euq lof-aer, nawr mirtsaq yapyeuf khof-ir mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, aqdui tsawrhaqzaq aqjeq noeqtmq-eu jeq jav nga. Tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, mirtsaq khoertav daefle nya-euq lof-aer yashir nya mae. Aqsurghaq baqdanae nga, naef Saqdaq baqdanae tsawrhaqzaq iqbax mr-awr shir-eu jeq keuvle-euq mae. Aerkhawf, heuzir shir khawf, aqkar tiqzir mqmaq maqbyav yazir maqshir ni nuisar of-eu lafkhoer parya daefni, Yeqsur-anr yaghoe yajan mae. Heuzir taef-aer daef-awr jir-eu maqngeur-a. Aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf shir-eu khawf, ghofdaef lar-awr yadaef ngae pov-aq, maqshir ni mqmaq maqbyav yazir yadaef mae. Aerkhawf, nawr Yeqsur-anr maqjan kakhof-eu jeq maqya nya nar, mqtav mirkhanq-anr maqya urler-a. Daqoq siqbur lanma-anr naef deuq naeq-aer gar anr-ir-awr, mqmaq maqbyav yazir miqdzaq-eu lan-anr yapuf mae. Teumirnae, miqdzaq-eu lan-anr maqya puf-ir ni, Yeqsur-anr jan-awq de. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 19, 20, Lormav yawhuiq 8 yawnyir 19, 20 lafkhoer hawsher, heulof-aer aer-eu mae. Miqyaer nae baetaq-euq yawqjeq navluf, Miqyaer-euq zaqdeuq byacaevni dovle gar yamawrni noeqtmq duidui luf mae. Khar baetaq-euq yawqjeq navluf, lavcawv-eu jeq-anr yadaq-eu mae. Aerkhawf, aqyawf yawq khoerlof-aer yadaq-eu maqngeur-a. Miqyaer nuima tsaq-eu mirnae khoerlof-aer pyeufluf-eu mae. Aerkhawf, noeqtmq duq heulof-aer jav-a siq. Khar baetaq-euq yawqjeq navluf, heu-ir cawv-ir-eu jeq-euq baoq uqmov zaqkhav maqya geufni dzeur-ir-awr, Miqyaer-euq zaqdeuq naeq-aer tiqkawv lof-aer, yawshaef khanqsaer huiq-eu buq-ir law-ir-eu jeq-anr ya-eu arnan keuvle taef-a. Khar baetaq-euq yawqjeq navluf, shaqzanq naf-awr yaqbaw ngae nar-eu mirnae, manr-eu lof-aer yamanr luf-eu aqdui siqnya ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq ngae nan yarkhaq dar gar yadaq mae. Maqtaeq yawhuiq 25 yawnyir 41, yawhuiq 25 yawnyir 41 lafkhoer hawsher. Sanqpaq yarkhaq dar ngae, tsawrhaq nyiq maf pav-awr arcar paw tiqdeuq, armar paw tiqdeuq laer bijawr-awr, arcar paw jawr-eu deuq-anr aernaeq-eu, Yaqkhaer yaqgar yadaq-euq tsawrhaq deuq-or, ngaq-anr ghawqcaev caev-awr naef Saqdaq khawr-eu aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-euq gharduq lavsav taq-euq mqmaq maqbyav yarzir dovluf-eu miqdzaq lanma lafkhoer ur-ir-awq laer darcaev naeq-awr nae bi anr-ir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqmyan keuvle-eu ta laer aernar, arnan aryamq nanpar maqpar taq-a. Aerkhawf, maqkeuvle-aer maqghae nya-a. Jarlif lafkhoer ghawqmya canr-anr sarjax dzaqtaq-awr aertaq-euq mae. Iqbax mr-euq mqtav ghaqkhaer deuq-anr khawf Miqyaer maqpyaeq-a. Aqyawfmaf-anr paf-awr yanrcuini ghae-eu gar kalanr taq-euq mae. Yarkhaq darnaeq-awr siqbur lanma-anr baf-anr naeq-eu ngaenan keuvni kalanr taq-euq mae. Arhu jawr dzeur laf-euq tsawrhaq deuq-anr pyeuf dzeur yaf-euq gar-anr hawsher. Nawr-aq-euq zir lafkhoer mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq aqyawf-anr uqduq maqtanq-eu deuq ircuf nae bi danqpymq saef jir-euq mae. Aqyawf-anr uqduq tanq-eu Nawr-aq pyaqyaq yaef ghaq taef-aer bi dzeur ir-euq mae. Yawqnan navluf yawhaiq jeq yawjawf jeq taef-aer mrmr-aer daef-eu Sawrdoq meuq Gawrmawrlav meuq khawf, mq-anr nae miqdzaq pyaeq ghae lef-awr bipuiv dzaq jir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dzeur yaf-euq garkawv heudeuq aqjeq ghae-eu laer Jarlif lafkhoer boftaq-eu nga laer aernar, iqnan daefluf jawrluf-eu deuq hawr-eu aqkar aqyawf tiqpov parya Kali ngae keuvni jawrluf-eu tsawrhaqzaq deuq dzawgeuf-awr yanrnya larni gharduq maeqtaq-euq mae. Aqkar nar, Miqyaer ircuf nae maqngeur, miqdzaq nae dar ma laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Dawq heudawq tiqnan-aq, maqbyan lar-aer maqghae nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aryamq jav ngae nae Yeqsur-anr janlar-awq. Sawrdoq meuq hawr-eu Gawrmawrlav meuq-anr Miqyaer miqdzaq kuiqdzae ngae, tsawrhaq smr ghaq dzeur ir-euq taefmae. Lawrtaq hawr-eu Lawrtaq-euq aqbur nyiq bur taef-aer dzeur ir-euq taefmae. Lawrtaq-euq miqzaq meuq-anr nae caevdov le-euq gar nae nanr ghof ghof haw-eu mirnae, saqdeuq hawzeur pyeuf ir-euq mae. Teumirnae, aqyawf ha smq da yaq taef-aer maqshir ni buq ir-euq mae. Teumirnae teugar dur mae. Iqnan daefluf jawrluf-eu mirtsaq tsawrhaqzaq ghawqmyani Miqyaer-anr maqpov, Miqyaer-anr uqduq maqtanq, yawqha-euq nuinoeq nuilov nuikhanr taef-aer mrmr-aer naef maershuir maeqnan caw tae-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mae. Kalizaq geuf-eu ghawqmya ghaq khawf, jan-eu nuima maqyif ni povpov lavlav-aer daef-awr, pyurshuir maeqnan cantae luf-eu, yawbyawq yawlur maeqnan cantae luf-eu ghawqmyani jawr mae. Arhu pyeuf dzeur yaq-eu lof-aer aqkar nar, maqpar pyeuflar laer taqnoeq. Aryamq maqkeuv lar, aryamq maqtsaq-eu yawkaq, Miqyaer or or-aer dawqluf-eu taefmae. Miqyaer yarkhaq dar-eu arnan aryamq aqdui maqsiq duq nya-eu mirnae, yanr yanr-aer daef-eu tsaq mae. Aryamq keuvlar nar, Miqyaer naef Saqdaq-anr nyaef-awr, maqli ir-eu duqkhanq-anr nyaef-anr taq-awr, jmq diq taq-awr, 1000 khof byanni kaqlanr taq-euq mae. 1000 khof byanlar nar, pyaeqdov naeq mae. Aerkhawf, siqbuir lanma-anr parya puf ir-eu mae. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kar ghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiq ghaq tiqjeq mrshaq nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqghaq nar, navmaqyawshaef lof-aer, baqla yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq irjir-eu taef mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq irjir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr hawr-eu Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.